Kasih selor dikit dong, biar bisa, biar bisa, biar bisa. Bisa apa? Oh. Dari mana lo? Ya elah. Dari mana? Nyantai. Kom. Hah? Gua santai Nyantai lagi apa dengerin nyantai? lagu mah. Ya elah. Gong. Ya, kenapa? Ini ada gitar kagak dimainin, Gong. Itu gua beliin lo, gua beliin Ya, gitar. sama tangan saya juga udah lama, Kong, kagak main gitar. Ini Iya. gitar dari mana tahu nih? Gua beliin itu tadi gitar. Engkau boleh beliin ya? Iya. Emang apa saya dibeliin gitar? Biar YouTube lo ada musik juga nanti. Iya sih emang, Kong, yang namanya gitar ini kadang-kadang apalagi kalau kita lagi sendiri di rantau itu, Kong, paling enak gitaran tuh, Kong. Benar, zaman dulu gua juga begitu. Kita jadi inget nih masa-masa dulu kita, Kong. Iya. Masa dulu. Iya. Kong, saya masih baru. Tadi gua mau kagak pakai begini ngomongnya. Kunci apa Kita itu? nyanyi lagu yang sejaman, Kong. Aneh-aneh dapat, Kong. Apa kira-kira? Apa kira-kira? Yang sejaman lah, Kong. Apa tuh lagu Malaysia tuh? Terus aneh dapat nggak ya? Ya terus aja lagu Malaysia tuh. Yang aku ngerasain, aneh juga ngerasain. Malaysia yang apa namanya? Yang Lagu Malaysia, Kong, yang kata Kecinta padamu. Mohon pun denganmu. Nah, iya. Cintaku padamu. Ah. Turun pun ikut denganmu, walaupun harus dalam lautan. Demi cintaku padamu. Kamu demen banget deh. Turun ikut denganmu. Lautan barat. Ngomong-ngomong penyanyi, Kong, dulu paling demen sama siapa? Iwan Fals gua mah demennya dulu. Ya kalau Iwan Fals udah zaman saya, Kong. Iya ya. Gua dulu juga Beatles, Beatles, ya. Beatles. Tapi dulu tuh sebelum itu Beatles gimana, Kong, Beatles? Beatles gua demen banget tuh. Bisa Oh. madek. Jadi Kong dulu gaul juga. Lagunya apa, Kong, yang Kong paling seneng? Coba lu nyanyiin itu lagi, bisa nggak? Bisa nggak? Bisa kagak lu nggak nyanyiin itu lu? I need you, I need you, I need you. Kong ingat muda lagi dah. Ingat Pas. muda lagi dah, Kong, kalau kayak gitu, Kong. Iya, iya dong. Udah lagi emang, Kong. Pakai Apa jeans. nama? Iya, Kong. Kalau Kong boleh sombong karena Kong pernah ngerasain muda. Jelas lah. Lu belum tentu ngerasain tua. Dangdut ke dangdut, dangdut. Dangdut, dangdut. Bisa. Gua tuh lagunya kayak gitu, dangdut gimana? Apa? Agak jelas lu ngomong. Apaan? Ku tak pernah tak menyesali walau dirimu engkau jadikan diriku cinta kedua darimu, biarlah engkau nih gaul banget nih lagu apa nih? Kan kalau sekarang sih yang paling demen lagunya apa? Ini apaan sih ganggu Lagunya aja? siapa, Kong? Apaan? Lagu apa, Kong? Wali. Ah, Wali. Yang. Yang coba kau jujur padaku, yang Panggil saya. Lu. Ulang lagi ke depan. Ulang lagi ke Lu juga depan. seneng jual gitu ya? Gua demen banget, Jual gitu. Banget dah. Iya lah. Nah gitu, oh, terus dulu lagunya. Hah? Ya, coba kau jujur padaku. Ya, foto siapa di dompetmu? Ya kok ah. Ngapa udah aja? Kong. Ya. Ngapa? Lagi ngomong apaan? Channel itu pergi mana? Rencananya gimana? Banyak juga nih tuh rencana ini nih Cong di channel ini nih. Bagus lu ada Channel hidup- Cakep hidup- Palembang hidup itu kudu banyak emang salah rencana satu emang. Tempat inovasi kita buat membuat produksi ya YouTube ini kong. Iya. Itu telah udah ngasih kesempatan kita ini untuk bisa berkarya. Nah, makanya Berkarya, kalau ada benar, orang benar. punya karya Benar, benar, yang bisa benar. Di share ke orang, bisa dinikmati orang, bagus juga. Kalau ini kan emang maksain kong. Lu ngapa? Iya, kondisi waktu COVID kayak gitu kan daripada nggak ada yang bisa ngapain, nah kerjaan. Tapi sekarang Stres lu kalau nggak enak ada gitu, apa-apa. Aneh ngimplang kata, dari kata itu aneh banyak dapat manfaat. Jadi Cakep, ada cakep, suatu cakep. peristiwa atau apa yang aneh bisa ingat lagi kong. Itu bagus Dan kok. kita memperbaiki kata. Sekarang kong bayangin aja ya. Apa tuh? Bahasa Indonesia ini kalau kita ngomongin bahasa Indonesia Resmi, di resmi. forum, itu memang enak. Ya, bahasa Indonesia yang teratur lah. Gitu. Apa kabar kawan? Kita harus melakukan hal ini karena ini merupakan sesuatu yang baik buat kita, gini gini gini. Tapi kalau buat bahasa bahasa berdua ini, Kong, apakah sudah makan? Sudah. Halo, apa kabar abang, kawan-kawan sekalian? Apakah sudah makan? Ya, enak kan? Tapi kalau buat ngomong berdua gimana, Kong? Halo, Kong, apakah sudah makan? Sudah. Hendak kemana Kang kamu setelah ini? Hendak tidur pastinya. Bahasa Bahasa Indonesia itu luar biasa di situ, Kong. Bisa dipakai untuk ya sananya banyak ya. Ya, benar. Jadi bisa dipakai yang paling cocok untuk di berita. Nah, nanti untuk bahasa pergaulan yang lain lagi, Kong. Benar, lain lagi. Kayak gini kita ngomong ya. Iya, Kong. Ya. Ngomong-ngomong rekamannya udah berapa menit nih, Kong? Soalnya ntar kita nggak dapet durasi nih, Kong. Berapa menit udah tuh? Berapa? Apa menit cakep, Kong? Cakep deh kalau gitu. Udah cakep, durasinya 8 menit ya. Oke. Ya. Jadi gimana? Aneh terima nasihat, Kong. Ya. Aneh semangat banget di YouTube ini, Kong. Cakep Ya. dah lo kalau udah. Pokoknya terusin aja. Terus, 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 terus. Benar, Ya. benar, benar. Ya, Kong. Tutup deh. Oke, kita ngucapin dulu buat kawan-kawan ya, Bang. Ya, Oke, subscriber. Bang Po, terima kasih yang udah nonton. Semoga ada manfaatnya. Siap. Kita malam ini menghibur diri aja ya. Main-main kita mengkong nih. Rupanya engkong luar biasa. Lagu apa ini apa? Apalagi lagu ini. Gue, Kita ketemu di KT berikutnya di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Cakep, cakep loh, cakep, cakep loh. One, two.